Vlog bondo wng thangna. Ani vlog. Vlog wng thangna hai se. Maro papa. Biyango? Chwng omo tabuk nogo thangtwi lama o achugwi phalwi thalainai. Gari bhara kwrwi. Hello friends, chwng haino hai lamsogo norokno ani video kwtalo. Tei nobar phaimani jagwi tongkha sini yango khe tabuk saringni jorao Sunday tini hinkhe tei Happy Father's Day. Amoni bagwi babuno kaisa gift rina hinwi khe uansukjak. Nongkhorna hinwi nai tongma se je nokha somoi khe nobar phaimani thangsi maya wngwi tongkha. Tabukbo nobar phaimani thakya kho, aswk khe nobar phaikha tini o saimanliya. Tini ni jorao belai kheno kha khamo tei tobo tongthogo, tamni bagwi hinkhe apha chwng bwsarokno bwswk khe hamjak haya de ba. Bui chwngno naisilai tong phano borok le ma pha le chwngno naisilaiya kunu dino phano. Bui chwngno seleng phano hamjakya hwn phano ma babu le belai kheno hamjago. Aboni bagwi ma pha hai kotor ha saka o kebo kwrwi. Belai kheno chwng borom rwthai ma phano. Tabuk hinkhe ang thangwi tongkha, watwi hai phano se thakya kho kaham khe. Lama bo sida hamya, obo itsoling rijak hai hinphano ha kobolwi thangbaikha, amoni bagwi harpek wngwi tongkha. O kheto, o awarok nukha hinkhe belai kheno khatwtwng ma tongo. Tamni bagwi hinkhe oro ono torwi thangmani ba, oro ono sal thangkha hinkhe beralaio, tongthoklaio. Muitu mano ta agini kokrokno teisa chwrai wngwi nainani muchung phiro. Omo hwnkhe bridge kwtal swnammani ha belai kheno phele phele wngwi tongo, omoni bagwi slip tanani kirio, hai twtwi no thangwi tongo. Amo se bwskango naina ba musuk bwsa a lama twi je thangna nangma lama o se kebengwi tongmani, oro no thangmaya wngwi tongkha. Eko sukulung tisong bo manwi paina hinwi phailaijak dogano bini buphayung bai, hinkhe tei bwskango mano bo malai ri rikha. Actually chwng para o no sokpaikha, hai hinba nogo sogwiya kota, hinkhe bo moisongo ro tamjani nahana hinwi khe bo ekdom dojak wngwi thangphano phainani hinwi khe sawi tongo. Bini phone o yapharwi kwlang thango da ano. Sokpaikha masongni nogo, haiphano babu bo kwrwi nogo, bazar thangmani phaiya kho hinkhe bo kwrwi da ba berai tongkha ta. Hinkhe chwng dati no phaipaikha, gift ako cake kisa chairwi khe babuno, hinkhe haima se chini gate bwskango sindrai kotorma eko. Bwthana de muchungya si ang omo hai rok ta, chibuk rok phano bwthana muchungya, pap nangana hai ma tongo ta, hinkhe scooty bai khe pherwi bwtharwi tongkha. Sindrai rok bwtharya wngkha hinkhe taisa phai phiro hinwi sao. Ang o swkang nugwi paidrop chini nokhla o no. Aphuru khe bwtharya haino lairwi rohorkha ta ang. Beng thanai nwng tabuk papa? Biyango? Nana para thangnai. Tang khaina cha. Yang haigi taisa yango. Yang haigi de. Tang khaina thangna. Ni nana khatang kha. Ni nana da khatang. Khatango. Yas kota. Hingke chwng tini thalai sinai na? Tambai thanai? Tambai thanai? Auto gari bai thanai. Da ko hingke himsi de thalai sinai na? Tabuk hinkhe chwng thangwi tonglaikha. Papa ni bini nana songni nogo no thangwi tonglaio. Hinkhe biyango abo to norok saimaya kho. Hinkhe saimanai twrwk twrwk norok nai tongdi. O jaga kwrwi da ang belai kheno hamjago, o jaga no belai kheno naithokjago, o lama rok mane place belai kheno tongthotok wngjago da. Hinkhe gana gini cha bagan, o cha bagan rok no nukha hinkhe teibo bwkha tongthogo. Bwswk naithotok wngwi tong hai doba nai naidi. Tabuk hinkhe Industry Bazar o sokphaikha chwng. Hinkhe oroni simi tei 10-15 minute obo hai lama tongkho. Sokpaiwi chwng kisa rest khaiwi eko nongkhorjak nok ganani Anganwadi school bwskango thanglaina bagwi bolongo nongkhorlaijak. Bon tihajak tei hima tongjak. Bon tihajak tei hima tongjak kana. Ang bagwi thanai tonglai. Ani life o ang hachwk rogo muya phaiya kho do. Moni bagwi belai tongthokjak hachwgo muya phainani bagwi. Hinkhe tini no first time ang hacham kuchuk kuchuk ma kanai. Hinkhe norok nugwi no mannai tini o ani vlog o norok khalogwi nai tongdi. Wandal muya phailainai. Chini bari o wandal muya kwrwi hinkhe tini hinkhe wandal muya phaisinai ta. Hinkhe norok nai tongdi. Norokno puila paithak phunukgano. Chwng boro haijak, obo to norokno sayako. Onek hachalo phaijak, onek hachalo phaijak. Pura Bangladesh border gana sokpaijak. Hinkhe muya phaibaikhe swmai khaklainai. Hinkhe amo bono norokno phunuknai. Chwng borok naising tongo tei khoroksa. Ayako, amo lejak se bangkha. O bolongo thangwi bo naising tonglaisini hinde. Bo naising tonglaisini tei bwlai nai watwi bakha hinkhe ses. Tini vlog bondo wng thangna. Ani vlog, vlog wng thangsi hai se. Wat vlog, vlog wng thangsi hai se. Watwi bakha khe bondo wngnai. Ha? Ang kusumai khangnai hino. Bolongo phaisa phaikhe bolongo. Ei, pukhiri, bolong pukhiri. Oro kumbi rok tongo na. Sibur oro tongnai. Oro kamor rok tongnai. Thampui rwna bagwi to thampui. Hinkhe bwskhe bolong jodi, oh my God. Bodyguard mang tujak, chwla masa bwrwi masa iko. Bwskango himwi tong borok. Hi, o twi bwthakjak, omo pukhiri da? Ha? Huwa borok. Pukhiri khurmani aswk bolongo da pukhiri khur. Mai hacham chumani iko nai bigidi. Om bolongni thalik da? Bolongni thalik. Kumro. Malaikha, kusumai malaikha. Muya ulo phaisinai. Oi. O, mus muya khubli asa. Ha, agi te phaio. Hamse. Masa ri khe mana. My God. Bre kwbangma. Agi chwng puila abo tei kwbangma na. Iko. Bwthai bangmani, bwthai bangmani, bwthai bangmani, bwthai bangmani, bwthai bangmani, bwthai bangmani, bwthai bangmani. O, mungkha bole, se mankha. Ih, kwraijak gilani gita. Swmal buphang khe khwnao. Haiphano siniya ta. Swmal buphang po bo swmal buphang. Bwtang hwnkha mo. Oboni rwsami rok wngkha na khwnamo. Ih, koro bo gilasi kusumai buphang. Ih, koro bo tongo. Oro jang waisa khagule. Ih, kobo. Bobo. O phangsa thai abo si kona. A kumun ni bwswlwi phapha si achai phu. Ha? Muya kobo. Ebo. Ai, aboni salai. Ma khai. Ang mungkha. Oi. Sanya grana. Amayo. No sabai nai sabai di ko. Dewa saka. Nang bagai. Je saya ma saya ta. Je sanai no home delivery khai phai nang. Rang rohor di ano. भी इतना झूठा नहीं होता है भैया। Kole mo. Mungkha. Obo bai, obo botho. Obo kha se de. Obo mungkha. Obo. Je, obo se kuya kho. Obo kha se de. Ya, ya, khaliya. Nungkha. Hai, nar da. Berge hana sa. Tola nar de. Tola nar de. Beri tola. Bye. Rom de. Beri sai tongmani. Yongkha. Beri. Beri bai se. Khoisi gan tongo de. Hello. Daga pija kham bole. Dati khaga de. Ho de. Oh, ma. Ko phone kaham khe ko. Lali. ये देखो। Ar khe de rom, nwng bo rom di. Ni amo tei chikon pai. Ni pha chikon pha kisa. Chwng omo tabuk nogo thangtwi lama o achugwi phalwi thalainai. Gari bara kwrwi. अरे कितना झूठ बोल रही है। Oh. Bwswk paijak hai de ba. Bwswk phalma chano saimya kuta. Sa idea rwbai gere. Gari bara kwrwi, gari reserve khe hejak auto. Hwnkhe abo laka dam santo. Chesano kok kwlai kwrwi di. Oh. Yang nogo gilas tong, ko. Mayo, norok chana da muchung, nanya da muchung haibai di. Nongo ticket fees rok naglak. Naiphaibai di. Magna. Hwnkhe tini video aswk wng sinai. Next video hwnkhe norok muya phaimani hasugo nugwi mansinai. Hasugo muya phaiya thang tini belai kheno kirima sisa wngkha. Balu nugwi khe chwng ma kharlaikha. Onek bolong kuthukni. Hwnkhe norok abo next video o nugwi mannai. Norokno belai kheno hambai ani video no khalogwi naitongmani bagwi.